Саламлатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченне тапӑннӑшӑн айӑплав. Ҫӗнӗ Шупашкар сучӗ паян айӑплав палӑртрӗ. Вӗренме кирек миҫере те кая юлман. Пенси ҫулне ҫывхаракансем хушма професси илеҫҫӗ. Шӑнкӑрав учитель валли ҫеҫ мар, прокуратура хӑш-пӗр шкул уставне улӑштарма хистет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулнӑ. Вӗсем Чӑваш Республикин малашнехи аталанӑвӗ пирки калаҫнӑ. Республика ку енӗпе уйрӑм программа сӗнет. Чи малтанах республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси пирки сӑмах пырать унта. Ҫавӑн пекех промышленноҫа тата ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси пирки те каланӑ. Программӑра республикӑри бизнес сӗнӗвӗсене те шута илнӗ. Калӑпӑр, промышленность предприятийӗсен илӗртӳлӗхне ӳстерес тӗллевпе вӗсем пӗрлехи программӑсем йышӑнма хатӗр. Раҫҫей хӳтӗлев тытӑмӗ валли оборудовани шухӑшласа кӑларакан инжиниринг центрӗ уҫасшӑн. Усӑ курман промышленноҫ лапамӗсенче уйрӑм предпринимательсем индустри паркӗсем тума хатӗр. Ҫӗнӗ Шупашкара уйрӑм аталану лаптӑкӗ тӑвасшӑн. Кунтах кӗперсемпе ҫулсене юсассине те кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле федераци министрӗ программӑна ырланӑ, ун сӗнӗвӗсене шута илнӗ хыҫҫӑн документа Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев пӑхса тухать. Ӑна пурнӑҫланӑ май халӑхӑн тупӑшӗ тата республикӑн экономики ӳсмелле. Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗн эстакадине хӑпартаҫҫӗ. Халӗ унта ӗҫченсем асфальтӑн пӗрремӗш сийне хураҫҫӗ. Ҫак вырӑнта нумай ҫул хушши юсав пырать. Малтан кунта тӑпра хунӑ. Анчах тавралӑхри сӑртлӑ вырӑна пула вӑл шыв айне пулнӑ. Проектӑн йӑнӑшне тӳрлетсе кунта ятарлӑ эстакада тума йышӑннӑ. Ҫак объекта пурнӑҫлама хыснаран ҫур миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Эстакада тӑршшӗ 800 метра яхӑн пулӗ. Ӗҫе пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Кӗпер хывакансем тӗревленӗ 24 стена хӑпартнӑ, 184 кашта хунӑ. Халӗ ӗҫченсем асфальтӑн аялти сийне хураҫҫӗ, кӗперӗн айккинчи металне сӑрлаҫҫӗ, гидроизоляци тӑваҫҫӗ. Ӗҫ хӗрӳ пырать. Кӗпер хывакансем икӗ тапхӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Ирсерен 40 ҫын вӑй хурать пулсан, каҫхи сменӑра ӗҫлекенсем вӑтӑрӑн. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе кунти ҫул икӗ йӗрлӗ пулӗ. Ҫапах ҫитес пилӗк ҫултан ӑна тӑватӑ йӗрлӗ тума палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велеев. Пӗлӳ пухма, тавракурӑма аталантарма, спортпа туслашма кашни шкулта хӑтлӑ та меллӗ майсем пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ пулӑшать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ҫитес ҫул Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнче вырнаҫнӑ шкулта пуҫланӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнчи шкула 1971 ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа кунта тӗпрен юсав ирттермен. Вӗренме, аталанма пӗтӗм майсем пулччӑр тесен вара тирпей-илем кӳртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кунта кӗҫех тӗплӗ юсав иртӗ. Умра калӑпӑшлӑ та пысӑк ӗҫсем. Мӗн тумалла пирӗн? Пирӗн кантӑксене улӑштармалла. Хальхи ҫӗнӗлле пластиковый тетпӗр ӗнтӗ. Ӑшӑ паракан трубасене улӑштармалла. Кабель, ҫутӑ паракан лампочкӑсене улӑштармалла, энергосберегающий тепӗр эпир ҫавсем ҫине куҫмалла пирӗн, мӗншӗн тесессӗн экономи вӑл пур ҫӗрте те кирлӗ. Тул енчен илес пулсан, тулашӗнчен илес пулсассӑн отмосткӑсем тепӗр, вӗсем пач ҫукпа пӗрех ӗнтӗ. Пурӗ вара республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ял тӑрӑхӗсенчи шкулсене тӗпрен юсама ҫитес ҫул 510 миллион пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев. Шкулти шӑнкӑрав кам валли янрать? Учитель валли е шкул ачи валли? Ҫак ыйтӑва прокуратура уҫӑмлатрӗ. Шӑнкӑрав учитель валли янӑрать. Кашни шкул ачи хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫак сӑмахсене илтнӗ пулӗ. Красноармейски салинче пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулӑн шалти уставӗнче вара ҫак йӗркесене ҫырса та палӑртнӑ иккен. Ку вара саккуна пӑсни пулать. Вӗренӳ ҫинчен калакан федераллӑ саккунпа килӗшӳллӗн ачасен вӗренӳ вӑхӑчӗ 45 минутран иртмелле мар. Пӗрремӗш класра вӗренекен ачасен 40 минутран иртмелле мар. Ҫавӑнпа та шӑнкӑрав учитель валли йӗрке вӑйра тӑракан саккуна хирӗҫлет. Ҫакӑ вӗренекенсен занятисем хушшинче тӑхтавне, канӑвне пӑсни пулать. Шӑнкӑрав янранине илтсенех пӗрисем тӑхтава васкаҫҫӗ, теприсем юлташсемпе калаҫаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем вара урок вӑхӑтӗнче туса ӗлкӗреймен ӗҫсене вӗҫлеме ӑнтӑлаҫҫӗ. Анчах та тӑхтав вӑхӑтӗнче ачана хистесе ӗҫлеттерме юрамасть. Камӑн тӑрӑшас килет, камӑн лайӑх лайӑх паллӑ илес килет, вӗсем тухса каймаҫҫӗ. Ман каймалла, ачасемпе столовине хамӑн класпа вӗсем лараҫҫӗ, туса пӗтересшӗн ӗҫсене. Тест, ЕГЭ варианчӗсене питӗ туса пӗтересшӗн вӗсем, потому что лайӑх балл пысӑкрах илесшӗн, ҫавӑн чухне пулать. Хӑйне евӗрлӗ йӗркене шкул уставӗнче ҫырса палӑртнӑ пулин те, шкулта ачасене урок хыҫҫӑн ирӗксӗр хӑварнӑ тӗслӗхсем палӑрман. Шкулти звоноксем вӗсем учитель валли ҫеҫ мар, ачасем валли те. Ҫавӑнпа та пирӗн шкулта уроксем 40 минут пыраҫҫӗ. Хамӑра уйӑрса панӑ, урокра уйӑрса панӑ вӑхӑтпала тӗрӗс усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Перерывра ачасен апат ҫисе ӗлкӗрмелле, тата хӑйсен киле ӗҫӗсене туса ӗлкӗрмелле, тата ытти те. Шӑнкӑрав сасси пурин валли те пӗр пек янрать пулин те прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн Красноармейски салинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулти устава тепӗр хут тимлӗн пӑхса тухма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткулин, Валерий Резюков. Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫӗнӗ саккунпа вӗсене ӗҫрен кӑларсан е ӗҫе илмесен пуҫлӑхсене уголовлӑ явап та тыттарма пултараҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре Аслӑ ӑру программа пурнӑҫланать. Ун пирки тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа кӑтартать. Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсене ҫӗнӗ ӑсталӑхсем алла илсе хӑйсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшать Аслӑ ӑру проект. Квалификаци ӳстерме е вӗр-ҫӗнӗ професси алла илме 1960-мӗш, 63-мӗш ҫулсенче ҫуралнӑ арҫынсем тата 1964-мӗш, 68-мӗш ҫулсенче ҫуралнӑ хӗрарӑмсем пултараҫҫӗ. Вӗренӳ тӳлевсӗр. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗ 4 ӑсталӑха вӗрентет. Ҫӑкӑр пӗҫерекен, ҫӗвӗҫ, ҫӳҫ касакан, усламҫӑ. Вӗренме килекенсем хаваслӑ. Хӑшӗ-пӗри кунта хӑйӗн ачалӑхри ӗмӗтне те пурнӑҫлама пултарнӑ иккен. Малтан эпӗ больницӑра ӗҫленӗ, детский больницӑра санитаркӑра ӗҫлесе. Ҫак программӑна илтрӗм юлташ хӗрачисенчен. Килес тесе шутларӑм. Мана парикмахерсе ача чухнех килӗшнӗ. Малтанах ачасене каснӑ килте. Халь вот ҫак ӗҫе тӗплӗренех вӗренме шутларӑм. Вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аслӑ ӳсӗмри студентсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах та. Вӗсем кунта мӗншӗн килнине питӗ аван пӗлеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлас тесе тем пекех тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ вӗренме. Ҫӗвӗҫ ӗҫӗ вӑл мана тахҫанах килӗшет. Яланах ӗмӗтленнӗ ҫӗлеме вӗренме. Кашни хӗрачашӑн, кашни хӗрарӑмшӑн вӑл питӗ лайӑх ӗҫ. Хам ҫакӑнта илнӗ пӗлӳсене кайран малашне ӗнтӗ хамӑн ҫемьере ачасене вӗрентес шутпа вӗренме килтӗм. Вӗренӳ вӗҫленсен хӑйне евӗр тӗрӗслев те пулӗ. Парикмахерсен тӗслӗхрен икӗ хӗрарӑмпа пӗр арҫын ҫӳҫне касса тирпейлемелле. Вӗсен ӗҫне интернет урлӑ сӑнама та пулать. Унта онлайн-курав йӗркелеҫҫӗ. Пур вӗренекене те экзамен ӑнӑҫлӑ тытсан ятарлӑ хут параҫҫӗ. Skills паспорт тӗнче шайӗнче ҫӗнӗ документ. Вӑл ҫыннӑн ӑсталӑхне, квалификацине палӑртать. Унпа ӗҫ тума та ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗнӗ профессие вӗренме май паракан программа 2024-мӗш ҫулччен тӑсӑлӗ. Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсем унпа пӗр хут ҫеҫ усӑ курма пултараҫҫӗ. Проекта хутшӑнас текенсен 50+ сайтра регистраци тухса хӑйсене кирлӗ программа, вӗренӳ учрежденийӗ тата вӗренӳ вӑхӑчӗ суйлама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Паян Ҫӗнӗ Шупашкар сучӗ 26 тата 19 ҫулти арҫынсен тӗлӗшӗпе приговор вуланӑ. Вӗсене васкавлӑ пулӑшу санитарне тапӑнса ун сывлӑхне сиен кӳнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следствие тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула сучӗ палӑртнӑ тӑрӑх 2019-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн бригади Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи 14-мӗш кил умне пырса ҫитнӗ. Икӗ ӳсӗр арҫын машина умӗнче тӑракан санитара пуҫӗнчен ҫапса амантнӑ та вырӑнтан тарса ҫухалнӑ. Судпа медицина экспертизи ирттерсе арҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳнине ҫирӗплетнӗ. Икӗ ӳсӗр арҫын машина умӗнче тӑракан санитара пуҫӗнчен ҫапнӑ та тарнӑ. Судпа медицина экспертизи ирттерсе арҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳнине ҫирӗплетнӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини ҫинче видеорегистратор ҫакна ӳкерсе илнӗ. Видеона интернетра кӑларнӑ. Ҫак пулӑм халӑх хушшинче питӗ вӑйлӑ шӑв-шав кӑларнӑ. Кӗске хушӑра арҫынсене тытса чарнӑ. Следовательсем вӗсен айӑпне ҫирӗплетнӗ, хӑйсем те айӑпне йышӑннӑ вӗсем. Арҫынсем иккӗшӗ те ниҫта та ӗҫлемен, халиччен те судпа айӑпланнӑ пулнӑ. 26 ҫулти арҫынна тӑхӑр уйӑхлӑха, 19 ҫултине 11 уйӑх та 20 кунлӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Асли ҫак вӑхӑтра ҫирӗп режимлӑ колонире, кӗҫӗнни колони поселенинче ирттерӗ. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен-ха. Чӑваш Енри театрсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗнӗ сезон уҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем ҫак кунсенче Сахалин утравӗнче иртекен Пӗтӗм тӗнчери пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче. Тӗлӗнтермӗш утравсем фестиваль 5-мӗш хут иртет. Унта хутшӑнас текенсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи тӗлпулӑва Раҫҫейри артистсемпе пӗрле Беларусь, Грузи, Франци, Испани, Турци, Аргентина ҫӗршывӗсенчи сцена ӑстисем килсе ҫитнӗ. Кашниех куракана хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсемпе паллаштарать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ фестивале Петӗр Хусанкай пьесипе лартнӑ «Кӑвакарчӑн» спектакль кӑтартать. Ӑна республика пуҫлӑхӗн гранчӗпе 2 ҫул каялла лартнӑ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ фестивале тухса ҫӳрени. Ҫак фестивальсем пире вӗсем ҫав тери пулӑшаҫҫӗ, тавракурӑма пуянлатмашкӑн, пултарулӑх енчен те ытти театрсене курса, вӗсен спектаклӗсене курса эпир вӗренетпӗр. Мӗнлерех ҫӗнӗлле спектакльсем лартмашкӑн, мӗнлерех формӑсемпе усӑ курса спектакльсене кӑлараҫҫӗ ыттисем. Кайран вара спектакль хыҫҫӑн тата кӗрсе кулиса хыҫне вӗсен пуканесене тытса пӑхса вӗренетпӗр. Мӗнлерех-ха маҫтӑрӗсем ҫак пуканесене ӑсталанӑ. Ҫӗршыври чыслӑ та пултаруллӑ яш-кӗрӗм Шупашкарта пуҫтарӑнчӗ. Ҫак кунсенче пирӗн хулара Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс иртет. Унта 27 регионтан килнӗ 42 студент ӑмӑртать. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс ҫулсеренех тӗрлӗ хулара иртет. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ ята шӑпах чӑваш пики Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Полина Яковлева ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑнпа кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкар хулинче ирттерме йышӑннӑ. Куракансемпе конкурспа кӑсӑкланакансен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе интернет уҫлӑхӗнчи видеосаламсем урлӑ маларах паллашма май пулнӑ. Пирӗн кашни халӑхӑн хӑйӗн йӑла-йӗрки пур. Чӑваш Енре тӗнчипе паллӑ космонавтсем пур. У нас есть свой язык. Кот, кушак. Конкурс йӗрки тӑрӑх Раҫҫей студенчӗсене тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Дефиле конкурсӗ, сцена ҫинче тыткалама пӗлни, тӑван культурӑна кӑтартни, теори ыйтӑвӗсене хуравлани, спортпа туслӑ пулни тата ытти те. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес текенсен чылай тар тӑкма тивӗ. Кунта сӑн-сӑпат енчен илемлӗ те чипер пулни паха мар. Чи кирли пултаруллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ пулни, ырӑ ӗҫсем туни пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен чысне конкурсра Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан Полина Зиновьевӑпа Вячеслав Краснов хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑван енре иртет пулсан та пурпӗр хумханатпӑр, пысӑк яваплӑх пулнине туятпӑр, теҫҫӗ вӗсем. Конкурс хӑнӑхтарӑвӗсемсӗр пуҫне пикесемпе каччӑсем Чӑваш Ен культурипе, унӑн йӑли-йӗркипе, юрри-ташшипе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ акцисене те хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен мисӗпе мистерӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн Евгений Кадышевӑн парнисемшӗн иртекен бокс тупӑшӑвӗ те тӗрлӗ регион ҫамрӑкӗсене пуҫтарчӗ. Спорт лапамӗсенче ҫӗнтерес тесен вӑй-хал та, шухӑш та ҫирӗп пулмалла. Ӑмӑрту ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Вӑй-хӑватлӑ, сывлӑхлӑ ҫыннӑн шухӑш-тӗллевӗ те ҫирӗп. Боксерсем пирки каланах туйӑнать ҫак сӑмахсене. Хула пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илме Шупашкара 28 регионтан 48 каччӑ килнӗ. Ӑмӑрту Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче иртет. Бокс ҫамрӑксене рингра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем тума пулӑшса пырать. Ҫакна Евгений Кадышев та палӑртрӗ. Хастар та хӑюллисем ҫеҫ ҫак спорт тӗсӗпе туслӑ терӗ вӑл. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗ Валерий Львов боксерпа мухтанма ҫамрӑк спортсменсен ушкӑнне ҫитме чӗнсе каларӗ хула пуҫлӑхӗ. Чӑн-чӑн арҫын пулма вӑл хӑйӗн хастарлӑхне кӑтартма, хӑйӗн шӑнӑрне тытма ринг пулӑшать. Вӑл, паллах ӗнтӗ, арҫынӑн профессийӗ тесен те юрать, хӑйӗн ҫемйине, хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисене, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартмалли вырӑн бокс рингӗ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӗсене юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Ҫӗнтернисем малалла Раҫҫей шайӗнчи бокс тупӑшӑвӗсене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑмвалли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.